Francis Leo Marcos, challenge accepted, sir. This is Francis Leo Marcos IV, AKA Kuya Minso, ang estudyanteng nag-accept ng iyong challenge, sir. From the teachers of NLMC, thank you and God bless. Yes! Woo!